in 1965 in the city of Fasi-mo-e-Afi, Nukuʻalofa, in the island. A baby was born. A princess was raised. And later became the queen of our home, the mother of our family, and the love of our hearts. Ladies and gentlemen, let us welcome the queen of our home, Lua Mailau. ui eni ʻemau faʻē, ki he ʻuluaki eni kia mautolu tamai fefine, our baby brother, Sioeli Pongia Mailau Junior. Kāinga, mou meʻa mai ko mautolu eni. Pea kapau te mou sio mai, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fusi. Pea ko e ola foki eni ʻa e toutou paʻopuha ʻemau faʻē he ʻū kātoanga ʻoku ʻalu holo ai. Taʻu kuo ʻosi, naʻa mau palani ke fakahoko e ʻaho ko eni ke mau fakalaulaunoa mo fakamamahiʻi ʻemau faʻē ʻofeina. Mou ʻiloʻi pē ʻoku mamahaki, pea ʻoku mau tala ia ko ha tāpuaki kiate kimautolu ʻoku ne aʻusia ʻene taʻu 50. Talu ʻemau lalahi feʻunga ke mau ngāue fakapaʻanga mo mali atu ha niʻihi, naʻe ʻikai ke mau loto ke ngāue fakapaʻanga ʻemau faʻē, kae nofo pē ʻi ʻapi. Ka mou ʻilo, talu ke nofo ʻi ʻapi, ʻoku vave mo lahi ange ʻene puna vakapuna ʻaʻana ki he Prime Minister ʻo ʻAositelēlia. Katea, katea mo fakafoki mai ʻo tūlanga, fakafoki mai Sai, fānau. ʻOku fungani ʻaki ʻa e ngaahi koloa papālangi ʻe 50. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi monomono, ngaahi kafu vavae, sipi kafu, mo e ngaahi koloa papālangi. Ko e tumuʻaki ʻo e keke. Ko e tumuʻaki ʻo e keke, Lita. ʻOku hiki ʻaki ia e ngafingafi. Ko e koloa kotoa ko eni ʻoku foaki ia maʻa e taʻahine fahu, taʻahine ko Queen Luamailau. Queen. Maʻa e taʻahine ko Katea, tangitaki pē he te u ʻoatu pē. Katea Manuofetoa Moeata. Pea ko koe heni ka Katea ke meʻa mai ki loto ʻo hiki hono keke, ko e fuʻu sila papela. Ke ko ʻiloʻi, ʻikai te ke taʻe sio kamata pē he ʻo koloa ki tonga. ʻAlu atu ha kuinasi ʻa e mohu pē. Ko e fatongia hoko ʻoku foaki ia ʻa e Palesiteni Siteiki. Palesiteni Purcell. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e hete Haʻamoa, ʻaofi ʻaki fuataʻa mo hono sila. Ka ʻoku ʻikai ke na ʻi heni, fakamolemole, tauhi atu pē ena ke malu, ke fakaaʻu kiate kinaua. ʻE taʻahine. Ko e fatongia hoko ʻoku foaki ia maʻa e pīsope ʻo e taʻahine ʻo e ʻaho, ko Pīsope Papaliʻi. ʻOku hiki ʻaki ia hono koloa papālangi mo hono sila. ke malu, aʻu pē ki ai. Mālō. Ko e fatongia fakaʻosi, ʻoku ou loto ke tau ʻinasi kotoa ai he efiafi ni. Mālō, tuʻa. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa, kae tuku e kiʻi faingamālie ko eni ke u fai ai ha kiʻi fatongia fakaʻosi. ʻOku ou fakamālō lahi ki hoku ʻeiki māmā, siʻene lava mai mei Tonga ʻEiki, ko e fakalāngilangiʻi ʻo e ʻaho. ʻOku ou fakamālō lahi ki hoku ʻeiki māmā, kuo ngāue fakakākā mai, ne lava mai mei Sōleki, ko e fakalāngilangi ʻo fefine. ʻOku ou fakamālō lahi ki hoku fanga taʻokete, kae ʻumaʻā hoku fanga tehina. Pehē ki hoku fanga tuongaʻane, ko hoku fanga tuongaʻane, ko e kakai mafakaʻuliʻuli. Pea nau anga pē ki ai ʻa hoku ngaahi kātoanga pehē ni, nau ō mai pē ʻo fakahoko honau fatongia, pea nau hola. ʻOku ou fakamālō heni kiate kimoutolu kotokotoa pē, ko e tuku homou taimi, ka mou lava mai ke tau kātoanga fiefia ʻi he ʻaho ʻo e kiʻi finemotuʻa ko eni. ʻOku ou fakamālō heni ki he fānau ʻa ʻeku fanga faʻētangata. Ko siʻenau fai fatongia neongo ʻoku lolotonga ʻepa ʻi Hawaiʻi, siʻi Solosolo Sekona, ko e tehina siʻisiʻi ia ʻemau kui. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau siʻi pulonga ai ʻi he polokalama ko eni, mo toe taʻotaʻofi ʻa e ngaahi polokalama naʻe palani ke fakahoko. ʻOku ou lave ʻoku ʻi heni hoku kaungā fefine. She came all the way from San Francisco. Ko Pānela. ʻOku ou fakamālō, hangē ko e lea pē ʻa Lisa, ko e toʻu kotoa pē ʻi Tonga ʻoku ne ʻilo kimaua, ʻoku ʻikai ke sola ia. Pea ʻoku ou fakamālō kiate koe. ʻOku ou fakamālō ki he kiʻi faʻē ko Luse Sentos, koeʻuhi ko ʻene lava mai naʻe toki, hangē naʻa mou lave ai, naʻe toki ʻosi atu ʻemau mali he uike kuo ʻosi. Foki pē homau fāmili, toe foki mai. ʻOku hounga kiate au, ʻoku ʻi ai hoku taʻokete heni, siʻisiʻi ʻene faʻē, kuo mole kotoa ʻemau fanga faʻē. Naʻe foki atu pē, toe foki mai mei North Territory, ʻAnaseini Koloamatangi, Malupolo. Kae kehe, ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu, naʻa ngalo ha taha. ou fiefia lahi hoʻomou meʻa mai. ʻOku ou kole fakamolemole atu, naʻa ʻilonga kuo mou hālofia, pea mou fakamolemoleʻi ange au. ʻOku ou ʻoange ha special fakamālō ki hoku hoa ʻofaʻanga, Sioeli Maingau. Koeʻuhi ko e polokalama fakaʻofoʻofa naʻe lava ke ne hanga ʻo faʻu ia mo ʻema fānau, ʻo fiefia ai ʻa e ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō ki hoku ngaahi kaungāmeʻa lelei. Ko e birthday ko eni, naʻa ku loto ke laʻi keke vai ʻo e manoa. Mahalo ʻoku mou ʻilo pē mo toe tō. Pea naʻe ʻikai ke u loto au ke u nofo atu. Naʻa ku toki ʻilo pē ʻe au, ʻoku ʻai ʻe he fānau ʻa e ngaahi fuʻu meʻa pingipilingi ko eni ke u nofo ai. But you people know me very well. Ne mou hū mai pē, I still wear my cooking clothes. He pehē pē ʻeku tōʻonga, ʻoku ou loto pē ke u ʻai pē ʻeku meʻa ki heʻene maau. Ka neongo ia, ʻoku ou ʻofa lahi, fakamālō, ʻoku ou fakamālō ki he fāmili hoku ʻuluaki ex. ʻOsi ia, ko e pafē ʻoku kei toe. Hā pē hoʻo meʻa ʻoku ke fie toʻo hena ko e ʻalu ko ia. ʻOku ke fie tuʻu ko e meʻa hena. Ka neongo ia, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa ʻeiki. DJ Tamaha Fasi. Ko e siosio ko e meʻi tama ko eni, ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu ko. Mou tili ai leva moutolu hena. Ko ia ke DJ ke ne Tamaha Fasi, taha mo e ua, ʻe fakakakato e lau ʻo e kalama ʻi he efiafi ni. Mālō.